Bas cham get tukul jamane gab Jehovah angoy tukul lo miti. Kemeje geta ja king betuni yegine tigel lesson na ba tesabe en kwata in let na ba ganyini. Chagimita tukul ko tupcho shekyo kigibendi isyoji tukul suru tuko botage. Ameja gaji go gatis agenge asokobit kongetin ketestai nganetet ab K. Ameja ndone K anendet kigurna Steven Aramaru amitei eng Sabato ak eng Jumatatu so maneta bugini kometit no umwa gole Kiyoknatet eng Chitab Kokwenny Kiyoknatet eng Chitab Kokwenny ameja touch Pastor Jamagar gogatis Kongoi chamanikab Jehovah kotokotin kowek sigetebit tugul anendet norube kiboitiot nebo ng'ololi asikobit ketestai tugul yeking'olole atebetab Jeiso ak walunenyin. Kongoi mising. Evelyn Tarus. Kongoi. Chamgei chamanikab Jehovah kotokotin kokeny betutab rani amite ane kwaeng kasi nemwoe kole kenyor sobondab koigeny. Kongoi. Pastor Nyalilei. Akotokakwek tugul akal tochok eng betut nebo somok kasi nemwoe kolen kecham biik alak kou yekichamegei. Ak nesire tugul ko Lilian Maswai. Kongoi chamanikab Jehovah eng betutab rani amite betut nebo kong'wan kasi anan akonu summary akemwa kele ne netesetai eng wikit nenyone. Ko barakutab betut neking'ololi eng yu kolen atindiotab samarindet nemie rani. Ko yoto kekere kele kora kuyo kamwa Aramaru Kiyoknatetab Chitab Kokwenny. Bas ameche kei bara ni gesa so bit testai nyon eng kanetishet nebo betutab rani ong gesa. Kitorori ng'omuktenet Jehovah amu bara ni kekone asobit kekur kainengung ang nesire ko kisai sirutu ketililen akobo Kiyoknatet eng achek ak Chitab Kokwenny. Kisa asobit nyindet amirang netile sukondoiwech Jehovah eng kit age tugul nekibendi kinetigei. Ang nesire kamuktaindet kechobage ikichobe alak akobo bonatengung ak ichek. Muni taksomen yo eng Jeiso itiden yo. Amen. Bas chamanakab Jehovah metitab lesson nebo wikini ko kenyorchini kitabutab Luka 10 kaitini ko 27. Mwae yoto kole akiwalchi inendet kolenji cham kiptaiyat Jehova neng'ung eng muguleldang'ung komugul ak eng sobondang'ung komugul ak eng kimnateng'ung komugul ak eng ng'omnoteng'ung komugul ak icham Chitab Kokweng'ung kou ye ichamdoigei. Ng'olyot no kakisoman ko ng'olyot nekibunu chi kipng'omotyo kisomanji ng'atutik. Kiwal tebutiet na kowalchin Jeiso amu kiteb Jeiso tebutiet eng tebutiet. Kingoteb kipng'omotyondoni tebutiet kotebe Jeiso, kotebe Jeiso akine tebutiet koek tebutiet eng tebutiet. Lakini walunet nekinyo kowal ko kiwal walunet nebo man kowalchi Jeiso. Kolenji cham kiptaiyat Jehova neng'ung eng muguleldang'ung tugul, eng nautikuk tugul, eng sobondang'ung, eng kimnateng'ung ak icham Chitab Kokweng'ung kou ole ichamdoigei. Mamite chi neweche sobenyi, chamegei chi tugul. Ako neo mising ko nekakonin sirutichu kole achamas Chitab Kokweng'ung kou ole ichamdoigei. Ngot amu ingen chi tugul ole chamdogei, ingen chi tugul ole riptogei, ingen chi tugul ole wendote ak kabwatutikyik ak nautikyik ak ateboshekyik. Ko ole ikastoi kele takeun komwoe sirutioni kole cham akinye ak iyachi Chitab Kokweng'ung kou ole ikase ile takeun amu yeichamegei ichamegei aun tuguk chemiachen koteyoche akinye Chitab Kokweng'ung choto miach. Ng'olyot ne kakonech sirutioni ko kale kingen achek tugul sirutioni nelen cham Chitab Kokweng'ung kou ole ichamdoigei. Ako chomyenyo ngakakiwal kele cham Jehova neng'ung eng muguleldang'ung tugul ak eng nautikuk tugul ak kimnateng'ung tugul, ko chomyenyo akobo Jehova komuchi kobunchi barak ngot ko makikase it inendet. Amu kecham
kobortoi chomyet neketindoi eng Jehova ngot kekoseit ak keyoe makenyi. Mathayo 15:8-9 komwoe kolen iloswo bichu eng kutuswek buch ako mugulelwekwak koloen eng ane. Ng'atutikab biik kanetisiosiek cheinetishe. Ng'oliotab kekasit Jehova ko keyai kou maketab inendet. Ye makikasit Jehova koboru kole kilosu buch eng kutuswek ngot kemwoe kele kichome Jehova amakiyai makenyi, kilosu buch eng kutuswek ako mugulelwekyok ko kiloen. Eng notok komwa eng yu kole kekasit inendet ko keyai makenyi. Notok ko keyai kou ng'atutiet nelel nekikonech Jeiso. Kingen ng'atutikab Jehova chekikonech kole ng'atutik 10 chekikonech kong'ete ng'atutiet nebo tai akoi ng'atutiet nebo 4 kolen cham Jehova neng'ung ak eng nautikuk tugul tuitos tugul ng'olionoto. Ko ngap konyo nebo 2 kong'ete 5 akoi 10 kobo chitab kokweng'ung chito eng chito. Eng nitok komwowech sirutichu kole kinyokoyomyo Jeiso ng'atutiet kokon ng'atutiet nelel kole ochomye. Kale ngotochomtosi kale konoe ng'ony kole ola malienyu. Kekasit inendet ko keyai makenyi. Notok kimwa kele kou ng'atutiet nelel. Ngisoman eng Romanik 13:8 kole amobesen chi kiy age tugul ako chomye amu inendet nechome chitab kokwet ko kakoyai kosulda ng'atutiet. Kekas ng'olionni bo komonut ng'oliondoni ng'olionde nebo kecham chitab kokwet. Nga kiwolu kipng'omotiot neking'ololjin Jeiso komwochi ng'oliondoni komu kiakosoman ng'atutiet amu kisomanen yu kibo ng'atutik. Komwochi kolenjes kecham chitab kokwet koyoe chito chome chitab kokwet koyoe kosulda ng'atutiet. Galatia 5:14 kole amu isuldoi ng'atutiet tugul eng ng'oliot agenge. Notok ko ni cham chitab kokweng'ung kou ole ichamdoigei. Kakai ngicham chitab kokweng'ung kosuldoi ng'atutik tugul. Ng'oliot nekaingen ng'atutioni ko nekale cham chomyet koyomu tuguk tugul. Ng'atutiet ko kikyin, lakini ng'atutiet ak chomyet komi chete chomyet asikobit kong'etin sikobit kotuiyo tuguk tugul koek kit agenge eng chomyetab Jehova. Eng yu komwoe kole eng Galatiek 5:14 ndatakakimwa kole isuldoi ng'atutiet ng'oliotab cham chitab kokweng'ung kou ole ichamdoigei kosuldoi ng'atutik tugul. Barwetab Johana 4:20 ko nakakamwa ale ngot komwa chi kole achame Jehova akoweche netupcho kale ko kiplembechwa. Inendet nemachame netupcho nekikoker komaimuchi kocham Jehova netom koro. Eng notok bikyok inai ile kaka chomyet nekitinye Jehova konyolu kotaunegei acheket akot korok. Ngot kemwoe kele kichame Jehova amakichame chekitupche, ngot kemwoe kele kichame Jehova amakichame chitab kokwotinwekyok, koboru notok kole kaka mwaen yo eng kutit buch, lakini eng orit iman komakichame Jehova. Amu ngot kechame Jehova keyochini nemie nekitupche. Ngot kechame Jehova keyochini nemie chitab kokwenyo. Ngot kechame Jehova ko chi age tugul nekenyoru nemeche toretet iyoni sacrificen anan icheru tuguk tugul cheitindoi asikobit itoret chito neimuch kotindoi kaimutik cheterchin amu ichin chomyetab Jehova nemite oritng'ung. Lakini ngot iro chito eng oranin nekarab kokakomeche toretet ak indoi uwezo nebo toretonoto akomaitoret komaiboru chomyetab Jehova nemite oritng'ung. Kale eng Johana 13:35 kole anyone ng'ony kole ola malenyu ngotochomdosi. Kaka chomyoni kechomyo ak chitab kokwet, kechomyo ak nekitupche, kechomyo ak chitugul kobortoi notok kole oala malyetab Kristo amu mite chomyet eng kwenung'wong. Eng betutab Jumapili komwoe kole tebutietab tebutik. Ngeng'alale akobo tebutietab tebutik ko kakiro akot komwoe Jeiso eng yo ko katebe chit kameche kiro eng kitabutab
Luga. Yega itagara. Luga taman koiten ni ko tiptimut. Kole ogero. Itonon ngamotiot nebo ngatutik. Koyo menendet kole kiptayandani. Ayai ne sutunanyiru sabandab koigi. Ako kilenji. Kikisir ne eng ngatutik. Isomandai ano. Nekatawalu Jeiso ngalyondon kolejin yai ni asobit nyoru sabandab koigi. Kotebe kolenji kikisir ne eng ngatutik. Amu isomanetab ngatutik ak ng'amotiyetab ngatutik ko kikisir ne. Ngetebe nenyi tebutiet ak ingen ile mengen ile kikisir ne isomandai ano ngatutik. Koek tebutiet nekakimwa. Mi tebutik chechang cheketebege wikit. Netai ketebege lokingo. Ngaba wendote kotene barabara kotolijigei. Ako ngakai ako mite kuret amasista ko kiobunwe bono. Bichu ikere kobendoti kolen barabara wala tugul siritishek. Ngot ko manyito kole mami jo bagay man kabisa ko kibunono bichu. Tepcho ko chi kot kabit neune nekikiyo ke mimik ke yan ngiro kele ole iti kole boisieito. Kot ko kasale kwa kasamutin mwalimu yono ko inetin kanisa. Kosomane kurgen ko mwoe kole kale konyek kondoi oritab borwekyok lapkeiyet. Akwong kabisa ale kale ngomami konyek iwendoti mesundoito. Lakini ngileni iro iman si ngileni sis ko mi lapkeiyet. Lakini ngot ko metindoi konyek chekerte ko imen ola tugul megere igere darkness anan igere mesundoito. Kaindoi konyek lapkeiyet oritab borwekyok asikobit keker tuguk chetesetai eng emet. Ko temene yoto kora alechigei kindaita ano Jehova ng'olyondoni. So chang tebutik cheketebegei kabisa ako chebo iman chenyolu ketebegei. Kole age amune sikemite yu. Kikibitundo ano? Kitebege kora kele ne nebitu ye kakibegu. Amu ngilen ile komo ilejini kara eng melet nebo sobet ko ne? Kitesete kasoptosi kuni eng let nebo sobet ko ne? Ne nebityin eng let? Kale chutok ko ortinwek chutok eng ortinwek chechang ko tebutik chebo kamanut mising eng sobetab chito. Mising ko tebe icheket biik cheingen kole kibegu mutai. Kumeche konai kole eng let koeku ne. Ikibendoti kuni kemi yu ko ne. Kale injirenik akot akichek ak ng'ong'aek kobegu kora amaingen kole amune sikobek ako amune sikomitei. Ngero, lakini achek kikinye ng'omnotet chekikone Jehova ketinye tebutik chekitebegei chechang. Kale eng yu kingonyo chichi kekure kipng'omotiot nekinyo kotebe Jeiso kolechi ayai ne asobet anyor sobon nebo koigeny. Kale kotebe anyun Jeiso tebutiet eng tebutiet. Kale kiteb kole ayai ne. Kale kingen Jeiso kingotebe chichi ng'olyondoni akowal Jeiso eng oretab tebutiet. Kale ko kingen Jeiso kabwatutikab kipng'omotiondonoto kole kimukochome Jeiso. Notok kekas sirutik kole kinyone asinyokoyom. Kinyokoyom Jeiso. Keyom ko ketiem. Kele tos ingen ake kowal chichi tebutioni. Kingen chichi amu kisomanen yu kibo ng'atutik ko kingen answer nebo tebutiet nekateb. Notok amune kiteb atya kowal kora kakitebe. So kingen already. Lakini kimeche kokaker kotiem Jeiso kole tos ingen walunoni. Lakini kile Jeiso isomande ano nye ng'atutik. Kowal chichotok kosubkei ak ole kisirta ng'atutik. Kolenji Jeiso anyun kaiwalu komie. Ui ak ibiyai notok. Kero kale kotestai chitkei kotebe as kolenji amu kapkokosune chitkei kolenji kale nyumbalet cham chitab Kokwenny kole chamteigei. Kotestai kotebe eng koitet ko 29 kolenji eke kimache komyeitkei kolenji ng'o chitab Kokwenny. Kotebe as kolenji ng'o chitab Kokwenny. Eng yu chamanikab Jehova kokimeche kityo kinetech kele kingen Jeiso kabwatutikab kipng'omotiondoni kole kimukochome inendet. Lakini kicham Jeiso koboisie tebutioni kobunchi komonut kotoret ichek chemeche kobwanchi Jeiso eng iman. Makirinda Jeiso chichi kolechi kamukonyolu itebene tebutioni. Lakini kitestai koboisie tebutionotok kobara
kanetishet amu kingap kotebe kowal atya kotis chitab kokwet ako kolejas ngo chitab kokwet ngyo kotebe Jeiso ole ngo chitab kokwet kotestai Jeiso komwochi chitab kokwet ngotindion nemesikinetkei eng tai yang mwalimuinik che testai konetech betab rani kale chang tebutik chekimuchi ketebenech biik eng ako tos imuch keboishoite ano kasarta neu noto kewalu tebutik eng chomyet kotoreti ichek chetebei ak ichek chekosei sikobwanchi Jeiso. Mi opportunities che ngap komuch kekirinde kongonunyo koteb kimayya konyo kimayya koteb kole wolo Sabato kone kotos ikirinde ile oh chichi kotebe mayyek chichi mami tangoito melen makitangoi ing oba olin biik chobaldos aga konyone kongete kotebe tebutiet angon kakatebe mayyek komite kit nekechich asikobit koteb tebutyonoto ngap kobwa biik akot chekanyokotesaptan tuyet atkai tugul ngolo keyoe mashambulio kongete ketepche ngony koit kimayya ak konyokotonon akoteb tebutik kitun betut age kemite olinyonet kaa ko kingeyoe tuyet konyo chi nekyakobokit kong'ep keng'etyo kele ongetonon sekesa kong'ekisoe kong'et chit kaya koe mayyek ak kwole mi pasta kesoe konuktos biik atyep konam eutab pasta akokochi sadaka konde eutab pasta sadaka akowek kosop kora kowek kotonon ngole mi biik as karap kong'ep kong'etin kokale pasta matonu kale ing'ep konam eunyo konde kale aldechigei Jehova tareta ane chichi aro ale ng'o kale koyat konde pasta kole akoker atya kotestai kong'ekakobata kele amin kong'enyip ketyenso konyo chit kei kora nyokotebye ak tyenik eng tai kotonon buch kotyendos kotyenso tyenik ipkotar kotononi chit kei kong'ep kotar tyenik kwop kotep ng'ony eng let kekur wito nebo sikunet kosik chit kei komong konyo tai akobokito kora lakini kotonon pasta kobaorian kole ngamwowok barnotetab chichi nga okere kuni ko ngakonak barnotenyi komwa pasta kole kangasoe koib sadaka chichi netom koib chi age tugul eng kokwet kanyo koib sadaka kot konde eut anyo sadaka chechiket chekakonde eut kesoe kakonyo kotyen akor nakakokochigei Jehova nekarap ketinda chicho ketorta akot biik chekimito yoto ko kimatokonai kole ka pastayandani akine ko one biik alak chekatobwonchi Jeiso eng oret age ko kameche kityo amwa kole chang tuguk kenyoru eng oret neu notok nenyolunot ketinye chomyetab Jehova asikobit keboisie kasarwek cheu chotok kinete biik logoiwek chemechen ak kewolchi tebutik chetindoi ameche abwochi yotok ameche akochi chi netebei anan ko netesei asikatach mwalimu age Kongoi kameche amwa ku akamwa Ramaru abwoti ale amu kitindoi pastaek eng yu ko abwoti ale onyoru maswali chechang ku kipng'omutyondoni nekanyo nyokotyema akot acheket anan ko chi tugul nekikole koborgei kole somani mwalimu neinetigei akobo Jehova ketebe tebutik ketyeme kele kero ole mwoitoi ko abwoti ale tindoi testimonies chechang cheu cho kakomwa Ramaru. Iman eng kasarta age tugul ketindoi biik chekimnai. Abwoti ale nande kekure kimnai amu ingen inakai akongen kole ing'o ngokai pastayat boiyotab kanisa anan kandoindetab kanisa. Ko eng kasarta age tugul kotab koibi tiemutik nemelen eng naenyi komelen ka icheket akai kechichoindet. Ko ngochichoindet komwa chi kole angaboisie ngotoindet kochichi biik sikonai biik Jehova. Ingen letab setani urot age nengikwong'e ilen kakwai koyait lakini koboisie Jehova noto yoityo koek mieindo. Kang'et chichi konyokotokis akongen ng'atutik. Korok netai kokamwa sirutik kele kimokoriot
Nebo aeng ko mining. Tia chi ne kai mokoryo ko mining malasake itororige netia. Ak korong nebo somok ko chichi ko Yahudiot. Ko ngangonyo eng taitab Jeiso ko makenyi kwo kiyok. Che kiyok ko kiyok boisiek ak kandoikab Parasaik. Koleje bityem amu ing'om. Kakere samu kale chito nekibo ng'atutik. Ko chi nebo ng'atutik ko eng kasarta age tugul kotiegei biik chechang. Kele wi oborye ak Jeiso. Ko ngotebe eng oret nini komelen kitokoek chichi kai. Kakinam tebutik kai ketoret eng muguleldo, koil muguleldo nebo mokornotet, nebo naet, nebo somanet, nebo kakuyetab tuguk chechang. Sikobit konyor kanetisiet nemuchi tun kosor inendet ak biik alak. Ko eng kasarta age tugul komuchi koboisie Shetani kookten. Ibwoti ilen kaibet anan ilen ing'om tabit yu otuye ak Jehova eng oretab kwong'utiet neo. Kongoi. Amen. Pastor Jemagat. Kongoi mwalimuiyot nekakonet kebeberta netai nebo oeng. Kebeberta keng'olole oretab Jeiso ak walunenyi. Maloitune yekeng'alale pastor kiboitiot amu kangonyo ng'omutyondoni Kimnai ko kanyo koteb tebutiet ako atkan kora ngotebe biik tebutik ko koi ing kabwatutik kuk isis korok tatya ikutuny itebe Jehova eng saet ilechi Jehova tos ne meleldab chichi amune sikoteb chichi tebutioni amu ngap komi biik chemuchi kole mami Jehova barwo nalen Ingereza kona proof ko ngap otawege kutuswa ako ing orititab muguleldanyi ko koi korok iweke let ilechigei tos ne nekekochi chichi koteb tebutioni. Ngot ko kikeske lakwenyi anan kebar kwan anan kebar kamet anan ko ne komi ngwonindo ne ekai kotatebe kole ngot komi Jehova komune sikwaaki. Age komuchi koib tebutiet neuyo makeker ing yo nekimoche kokon tiyet kouyo kinyolegei komasi ak komasin ako manachi ko kiowe komasin ako eng kanetisietab kit noyoni amoche kibelgei si anyolin ak asindanin ko ngekanyolin komoche iteb ile akot ngeboreke ak chichi kolen Ingereza what is at stake. Ingot ko pastayat anan ko imam nebo Islam anan ko boibo ko kot matiny kaibut tebutik ak walunoik ak kurgotingisiat asindane komi kiy ne kipkei ne ngorititab kipkei keparegei ako chendi chita tugul kochenge kotiek kechi amu moche aterter komosi ko ngot ko makiming'in gei kenai kele ng'olyo neketeb amu no ngilechi chichoto tebutiet neketeb ko kongoi amu tebutyonoto amu tebutioni ko tebutiet nenyigis ako ing orititab tebutichu komi tebutiet neo ne tebutietab tebutik noto amune keng'olole tebutiet naketeb nekemwa arap Maru ile mi tebutietab tebutik ko tebutietab tebutik ko sikowalun ak tebutioni keteb ko koi keweke let kekuk kele ne tigitiotab tebutioni amu atkan kora ng'achek tugul komatebe tany noketi akosigon ing yo kole menye ano Jehova abunu ano amyeno akwamune somiu ak yeibatawo ano kositebe tebutionoto koamui chito akwamui chito itinye tebutik 4 cheiborye tayari ile ang'o abunu ano amyeno akwamune somiu ak yeibata awo ano kwamu tebutik choto iborye kokonin iteb tebutik alak ile ang Jehova ekai komi ko tebutik choto kowalunokse kokeweke tebutiet nekabo tai abunu ano akoamiu amune ak yeibata awendi ano akwong'o ko ngiweke let olin ko eng tebutik chuto agenge eng tebutik chu kora kowoktoi tigitik chi neng agenge ngot komi Jehova komune sikome
baba nenyu anan ko mama nenyu. Ngot kou ni ko ingotamache awal tebutioni ko ne kelutetab walunetab tebutioni ko ngiweke let kitikin moeke kutuswa anan nobe kuyo kinyolegei tatkilechi kongoi amu tebutioni ketech. Toreto akuyo mising kit nekakonin iteb tebutioni. Ko sikoyotun muguleldonyi amache keker eng kitabutab Joana. Katuiyo Jeiso ak chepyosetab anan ko abokoriotab Samaria. Kong'eit yu kolechi Jeiso inaga beek. Kokeratyi kole keteb tano. Keteb anan kewe. Kong'etau yo kosome yautiot Samarindet beek. Ko kiokurene sesenik. Kaek defensive. Ako kole Jason takengen takesome beek. Kolechi silene wenye. Ana is notinye kalamit. Ako iyoi kwandanyo chokobo. Ko kang'alalchi Jeiso biik che tayari ko kakonai background nenyi kole kiobarke bichu ak achek koekeny. Kikong'etyo checho kosas chu akosese kong. Ko nguno nyone nini kotinye kimnatet nemache kokirinda. Ko ngetoi nguno luget ing yotok kotokomi bunyondit komami ole ite. Ako nde walu tebutik ng'isiat ak kurgotik ng'isiat ko kiche chitugul nenyinet. Ko ket Jeiso ip koistogei bunyondit ip kolecha ng'i inget ile inyone yu kotugul ako eng kenyisiek tugul inyone. Ako kakonai Jeiso kole kabokoriondoni konyone saa sita kong'wan asista mi amune sikonyone saa sita. Kalya mamusana konyo koskoleny. Kalya mabwa kwonyik alak. Katepto ano. Ko kakonai Jeiso kwaya ng'alekab chepyosoni konai. Kwa Jeiso kokweri kolechi ndakengen taketebena beek. Chebo koikeny simainyone kolechi naga amu kialal anyone amu makanyo macham komwa sine makanyo saisiek alak. Ko ndeno koni maweksei yu ko kawo Jeiso kotapan meleldanyi ole mi. Tatyo ngakeket kele bas bikur morning otyong'ung sinyakenakin bechu. Kole matindoi kole Jeiso ya metinye man amu nebo mut. Ko ngebeset ka kole akotor muguleldanyi amu kawo Jeiso yekang'wanit. Kola lakini ngale notok kwe kola sika kolen kisoe Jerusalem kele chache kisoeu. Kamai kohepanas nguno amu yekamai kong'wanit ketor komong moet. Kokoi kohepan ing yotok korukan kwa kit age. Kolechi Jeiso nyone betut nemakesoe Jerusalem amakesoe tulondok ab Samaria. Amu cheng'e Jehova biik chesoe ng'eman. Ako nyone betut ako kakoit sainatak nguno. Kowek Jeiso kowek yukaita kora amu imuchi kokon tiyet age eng yo sikebe keborye yundo simewe ole kami tikityot nebo melelda. Kowek kokeny konyo yotok. Ko kounotok ingotuitosi ak biik chetinye tiyet komeborye tebutik chekakiteb. Borye inai ile ne meleldab chichi kabun ano tebutioni. Ngekaketar tebutioni ko ne tikityot nenome tebutioni kakiteb. Ak ne kelunetab ng'olyondoni. Amu imuchi ilechi chito ingot ko koi keborye kenenet anenetin anan neta ko mwisho ko ne yeibata kolya. Ak ingot koit yo chiriti amu anget ale abasta ngoi ongeneneta o kakoborok msiara chekwatinye anan anenetin koborok msiara chekuk. Ko koi koikimung yotok kot koek matoko tebutioni nekakinetkei ako iribe chitugul bosyekuk simatumdagei. Ako tos kilakte chotok tugul akiming'ingei kotokoyobwone bokoshine akotau osoman sirutik kibagenge komako kanyoletabkei ako kaming'inetabkei nekiming'injinigei ng'olyotab Jehova. Ng'olyot age nekasir sirindetab lesonit ko kamwa kole ingab boroindo age kemoche kityo keteb tebutiet ako makichobotin keweny. Kimoche kityo kele kikiyan achek sibendei kiyoni koteb kole kile pasta kile kwandab wait kile ne. Lakini ikose chekamwa pasta atile kityo kilechechis ngoteb chito kuno kele kole mi Mungu ang kapsomok ni kotebto ano ngole namasta age Jehova kwagenge kole alake somok kotebto ano.
Ko ngap komi chito nekikonetkei koib kit nekoib ipkoet ing komasin ak ipkikochi ng'eret ipkoet kokoi ko kimu nebo kwong'ut kongen kole ngenenet ang yu ak awek ale kaba iman komosi ko kwakekonon kolin ak bishop ko nguno kotaweke ame kasit abetyo msiara ko kim chito nebo kwong'ut amatokoek sirutik cheindoiwech amatakiming'ingei kibagenge ko ngimosi akine aribegei asimakitertera akae komechinga lakini yekakiming'ingei ko noto amune kakonech kurgotik aeng Paulo. Netai ko kamwa eng kitabutab boisionik yo kero boisionik 17 kotit ko 11 ko kale ng'olole biikab Berea kole ako kimyachen mising bichuto bo Berea kosir chekibo Tesalonike amu kitai ng'oliot akocham mising kosiach sirutik betut age tugul asikobit konai ngot ko iman tuguchu kikilkilye akotach eng boiboiyet atyo kole any korok any ngipkewai sikenai kele une atkan kora ko king'ololchi Jeiso biik akowekta kole lene sirutik osomondoi ano owengtoi ano mayamei ingang'ololi bukuit eng kitabutab ng'ong'utiet kole baibai chekosei akichek chesomani baibai chesomani akichek chekose ng'oliotab maonatoni ko ngap komi boroindo ne kakemete somanet kebe kaset kityo ko ngeikose kou chi nenyokowoldoun nekakonye chito age sikong'ung'u ako kale Jehova ongeweke acheket ipkewany sirutik choto ko noto amune kamwa Timotheo nebo 2:3 ong'ete kaitab 16 kole bunu kabusetab Jehova sirutiet age tugul akotoreti ing kanetisiet kerkong'et katechinet katigonet nebo imanda asikobit koek chitab Jehova neinetat nekikichop koek neititaat eng boisiet age tugul nemie ko kikisir ng'oliotab Jehova eng kabusetab Jehova ako boroindo nekakinyoru kebe kewany ketuitosi ak Jehova ng'oliot nekikipseng kotak eng ng'ony amu kale kipseng kile Jehova ak ingoyat akobusyi kabusetnyi kit age tugul ak yautiet age tugul ak keyae kimnatetab kabusonoto yekibe sirutik ketuiye ak kipsengwet makinoe kityo eng nautikab konjoiwenyo akotwoe mugulelwekchok akosop sobondonyo yeibusyi Jehova kabuset nekikakibusyi Bible kobusyi muguleldong'ung akisop yotuiye ak Jehova eng bukuit orit lakini ingibikose nebunu chito age ko maotuiye ak kabuset nekikisire bukuini ako mi tamirietab Jehova netoretin ikuye kit nekamwa chichoto akonyokowalin muguleldong'ung koek sobon lakini yun ko kewe direct ko ngeiwe direct inyoru nguno olebo lilimnyet nebo ole anyiny nacham kicham atkan kora ko ngechop amitwogik ko kimengechen icheng'e no kilen toplea yani toplea ko amu akwai kabisa ngo kakisus amitwogik komie ko nobo barak kabisa ko anyiny noto kabisa ngap ko kichome alake manderelwet ak nang ne anan ko kipkuniet ko kewe kabisa ne top manekanye kekenen kumusarek kibo jengek chekakekenen ko nguno ko kamoche ale ingotoretech Jehova asikobit keweny sirutik chemyachen ng'oliot nebo let nekamoche akang'une ko nekamwa sirindet eng kowang'u kebeberta noto kisomani ko kateb tebutiet neuni Jeiso ne ng'oliotab Jehova nekikiyai koek borto tugul ko kiarori biik kowekchigei ng'oliot nesirat ne nekanyol komwawech nito akobo kamanutietab bukuit ak amune sikonyol keesyo kabwatutik alak tugul chebo ng'omkong'natet ak kayanet neichuchui kamang'unenyo eng bukuit kale ngot ko ki Jeiso nekikiyai koek ng'oliot neki ng'oliotab Jehova akowalak koek borto ko kanyo koribise bukuit orit anan katebe bukuit orit asikobit kong'ololchi sobonwekyok tatyo kosopcho sobonwekyok ako kiwechi Jeiso betusiek tugul biik kole oweke undok ngetuiye eng bukuit orit
ngetuye akinye eng bukuit yeingany ketuye kokonyolche keyai ne eng kanetisioni ne ngoyondit nebitune kanetisiosiekab ng'omnotet ak kayanet neichuchuchi kamang'unenyo eng sirutichu. Ngoyondit nemoche setani ko simakibe bukuit orit amu ngot kebe bukuit keweny ketuye ak Jeiso. Kokote kimong'u tuguk chekamwa chito age ak kanetisiosiek alak, somanosiek ak ng'omnotosiek alak komakituitosi ak Jeiso sikobushi sobonwekyok kabusetab sobondo. Ngondoiwech Jehova sikekuye wenye sirutik atkan kora. Tos mi chi netesei anan ko tebut? Komami ketesetai. Kongoi. Chamanikab Jehova ongeweny sirutik sikeeku cheityokotin akenai tuguk chemakwech Jehova. Kongoi Pastor Ngetich. So kitesetai eng betut nebo kwaeng kasi nemwoe kole kenyor sobondab koigeny. Abwoti ale kaokas kaingein mwalimuiyot nekatai kangosomanwech kangesoman kurgetab lugha 10 kaitet ko 25 agoi 29. Ko kwaeng kasi kebendi kekere kitabutab lugha 10 kaitet 27 agoi 28. Ongano ameche atoketchi kora tuguk chekakasoman mwalimuiyot nekatai lugha 10 kaitet 25 agoi 28. Okero kitonon ng'amotiot age nebo ng'atutik koyom inendet kole kanetindoni ayai ne situn anyoru sobondab koigeny. Akilenji kikisir ne eng ng'atutik isomandoi ano? Akiwolji inendet kolenji cham Kiptaiyat Jehova neng'ung eng muguleldang'ung komugul ak eng sobondang'ung komugul ak eng kimnoteng'ung komugul ak eng ng'omnoteng'ung komugul ak icham chitab kokweng'ung kou ye ichamdoigei akilenji kewolu komie. Kongoi. Kakesoman eng yoto. Kakenai kele kimng'amotiondoni kinyonji Jeiso ko kingen tayari. Melen kele kimukongen kou ye kakemwa eng tai yo. Ko ki kimng'amotik anan ngemwa nguni asiielewan mising kimng'amotiondoni ko ki lawyer. Ko lawyers kongen ng'atutik tugul. Angen ale ngumi ki nekakwa ko icheng'e ile tos lawyer ngiro ne korom kabisa. Kekase kele ki kimng'amotiondoni ko kingen sirutik ako kiicheket kimng'amotik chekibo betusiek choto ko kiineti biik akobo sirutik. Amanan ng'atutik, kingen ng'atutik mising. Ko melen kele kinyone komengen, kingen. Kiwekchigei Jeiso akolechi keisomandoi ano inye, ikostoi ano anan kekuyoito ano. Kikere kokeny keker eng yoto kekere ng'amotiondoni keker kokeny. Kingen tuguk chekitebe. Notok amune asimasoman. Malabat kole kanyanyeng anyun kitabut kalelen ne anyun ng'atutik. Malongaker ai reference ale tos mwae ne, lakini kiwol. Tuguk chekimi metinyi amu king'om mising inendet kowol akowolji Jeiso kou yekingen. Kole cham Kiptaiyat Jehova neng'ung eng muguleldang'ung komugul ak icham chitab kokweng'ung kolenji Jeiso kaiwolu komie. Kitestai Jeiso kocheras chichoto koyai kit akobo noto. Yekingomwa kole yai kou noto asisob. Eng kayanik chechang ko nyumnyum kikoito walutik chelitit akobo kanetisiet ak kayanet. Ngano nyone kewelutiet yemoche keyai kit neingen kole litit anan kobo iman nenyolu iyai ak isub kit neiyoni. Biik chechang nganda ingen cheyome anan kongen tuguk chemwoe sirutik kotesetai kuo mengen ako ng'ololi. Kingen achek tuguk chemakwech Jehova keyai asikenyor sobondab koigeny. Alak eng achek kelen oye makingen kit nemwowech Jehova keyai. Ako eng iman kingen eng kabwatutikchok kingen tuguk chemakwech Jehova. Kenai kityo ak kecham Jehova
ak chitab kokwenyo komayame pate iyai. Tia biik cheketuye chame rubo, tia biik chemi street cherokotani takatakek chekekere akisirtoi kuyo mairo chi. Ngotebenen chi ing orana ketuye chi kelejin tos ketuye chi aja matuye chi ayele mi nekasirto eng yo. Ko mairo chichotok amu mekere akot amu mekusyini ko amu mekere ko chi kalemin. No ko chi netinye itondab Jehova neu inye kai kityo kipkel ne amu that situation nemi ko kikoberurin Jehova inyendet kiwe hatua age kotokomi let inendet amu manyor tuguk chemuchi. Ko kangisirtoi ko mairo amu mau inye. Kangisirtoi ko mairo chichotok amu mailachkei kou inye. Kangisirtoi chichotok ko mara kang'uto irop taban amu maimech igushi kong angot amu machop sumek ilach suraek mameche kondong'ung koro. Ako chichotok ko chitab Jehova. Mara kende Jehova chichotok oranatak ng'ung'et si itoret. Ameche amwaun atindiot age nekiyaak eng kaniset age. King'et pastayatab kanisani komusta karon. Kolach suraek. Kolach suraek che chafu kabisa. Akoib kiro angen ale kiorocho bichoro kotani takatakek kolach kwenik kolya slippers che alak chekewech koker olin akolach kuniok surainik ab koteb ng'ony eng kanisa tai kurget. Kobwa biik chebendi kanisa koistoi kobendi ko matweku chi kowendi ko nekit sinye siketoi amdaet. Kowendi chitugul ko koitu age kokere kolen age kamukoyome komi chichi kurgai. Kale kaatene. Kale ngu kemutu ng'o. Kotestai chitugul koitu age konikirire kolechin akoni ne. Koendi age kolechin asaun. Kola kolechi kowage akolechi masapos imi kurget yutok yu. Kanisa mengen ile kanisa yu masapos imi yu. Kokiba kinde kakobur kakoingian anyun tugul. Nyokwa pasta koibe suraek achiket koloe kochuti kuniet kanyinet kwendi tai komeche kowage alake kolechi masapos inyo ko. Ibo sang yu. Akile kiwa anyun kotert kou kwameche kobut amu kamaam ki koit tai yu kokinkoit tai yu kotoi korek ngoroik pole pole koisto surainik achiket pole pole. Konem pole pole komang'as pasta nekelach suit. Komashangaan biik kole kakong'o. Komamumutkei alake chekawage kole ara line pasta anyun angot ane nekawage aleni suppose imi yu. Kounoto biikab Jehova. Biik chekituye eng orenyo chebwonchinech ko kikoberurech Jehova. Ngele makichome anan kichome chekikergei tugul ko ne nekakiyai. Ne nekakiyai. Kakile kaam mieindo kokose akot kipkoratiat no makere. Ko biik cheituye eng orani cheame rubo kokibai. Chicho isirtoi na ilen maro chi karo lemin. Ko tos ikusyi kong akilen tos ne needs nebo chichi ne tos amuchi. Chamanikab Jehova. Kikoberurin Jehova asikeberur alak. Marirwech ki. Makoi kibeach ingor. Kameche amwa kikitikin akobo Lilian kamalasun lakini boisien en Jehova. Lilian na okere no komite mi chepkametinyo nekikonyor challenges kidogo. Akotikani Lilian akot kwendi kasi. Kochobe amitwogik akoipchi. Kiko dedicatengei Lilian ko visiten. Sikoipchin amitwogik Lilian. Asikoib amitwogik koipchin yawendi kasi kotitoi. Sabato karon kotomo kwo kanisa kokakochop Lilian amitwogik. Lilian kamalasun lakini kameche amwa ale kimuchi keyai boisiet neu notok. Kitachana muguleldonyo amu tomo abwat ane ayai kiy neu no Lilian kobirun Jehova. Kimuchi kero biik chanyalildos biikab Jehova. Kamune sikoek inye nekero chichotok. Kamune sikonyonji mara kendaun Jehova oranatak asikobit itoret chichotok lakini kebet kasarta nekameche koberurin Jehova. Kibeti kasarwek cheu chotok. Kiyochi biikab kokwenyo tuguk chemakwech Jehova keyai.
Chitab kokwengung ko ma chitab kokwengung nemenye nenekitenen. Chitab kokwengung ko chi nenyone eng orengung. Kale ngotamwa ale achame alak ako mamake kiy alak eng kanisa anan ko mamake kiy makutikab alak, yamuchi atoret, kotoreti ne kayanenyu. Kristianatet ko ma kityo tetutiet nebo kanetisosiek. Kristianatet ko oretab sobet. Ngot ko miyach ngor ngetab kamet anan ko chepto neotupche amatinye amitwogik betut age tugul, akolenji ichek age eng kokwek oba eng kalyet ocheng lolongindo ak biyendo amaokochi ichek tuguk chemache borto, kotoreti ne? Mitei kitabutab Johanna Jakobo 2:15. Imake kiy netya akobo miendab alak. Isubi netya ngalekab Paulo. Chekimwa Paulo kole amat koker chi age tugul eng okwek tuguk chi kityo, ako chi age tugul eng okwek koker tugukab biik alak akichek. Simakikergei achegei kityo keeku chetechegei. Eng Pilipik 2:4 komwae kole eng miendab Jehova imuktoi ano inetkei, imakchi mising akobo biik alak. Tos ne neikere ile imuchi iyochi chito age? Tos kikoberurin Jehova asinamdegei choto akimumut nememuchi itoret chi age? Ilach newendiach ngor, iberur nematinye akikochi amitwogik. Kameche acherak rani eng betutab rani, yeimondoi chito akinyoru chi nemi yo, inai ile kakonin Jehova chichoto, yai mieindo akiparte chamnyetab Jehova. Ngoberurok Jehova yo tete asiopchei tuguk anan kaberuroik chiwonok Jehova. Kongoi. Tos mi chi nemeche koteb ki? Kiteb chicho kole aine sanyor sabandab koikeny. Tebutiet noto netinye age tugul eng chito nemituyie. Ngotebei anan komateb koimi muguleldanyi kiyoto. Ngobwoti chito kole kakole daktari atinye wikishek 3, ko tebutiet noto nelen aene sanyor atebi akoi. Ngomi chito nelen amene mutai, koiywei chito kotinye kaiweisiet nebo rengunet nebo sobet nekitindoi, ko mami kit age tugul eng chito netinye kabuset nesire tebutyono. Ako kindae Jehova ngonyone siketoret eng walunetab tebutyonoto. Ne nekeyoe kotugul siketoret biik konyoru kamangunet nebo sobon nebo koikeny. Kongoi. Akure mwalimu nerubei. Kongoi mising. Kongoi Valena Moyo. Kaimutwech akoi kanetisiet nebo kecham biik alak kou ye kichamegei. Mathayo 22:37 akoi 40 ko ngalaletab Jeiso ak weri ne mokoryo ko mining. Ameche keweke let kele king'o murenoni nekimokoryo ko mining. Ngiwe atindiotab lagokab Israel ko kikopcheokis kandoik chekindochin ng'alekab sirutik chetililen anan ng'oliotab Jehova. Kimi grupit nekekure Parasaik. Ko ki Parasaik ko kinekit biik chekimite tai eng kanetisietnywa amu kinyoru kandoik chekiboisiekab kanisa ak kanetik chekimite hekalut. Sikekure chi ne muren ko korok netai ko Yahudiot chichi. Nebo aeng kotindoi chichi ng'oliot nebo Yahudik, kayonindetab Yahudik. Amu kanyo ak tebutiet nekalen aene sanyor sobon nebo koikeny. Mamwoe chi anan komatebe chi ng'oliondoni nebo aene sanyor sobon nebo koikeny kot komatindoi atindiot ak kanetisietab sirutik chetililen kong'ete mwautik chekibo tai ak betusiekab Jeiso. Yahudiondoni kora ko chi nekingen kole tebutiet notebe atebe eng ng'omnotetab somanenyu nekisoman akobo ng'atutik.
kou yo kakiyokta boisiek chun kole ibitiem wi bi ng'ololji eng oret age kou yo neoktoi ko setani nelechin wi bitebe Jeiso sikobit keisto kabwatutik. Ko amu kipsengwet kokere Jeiso ipkoker kosoman kito nemite muguleldab chito. Kowol Jeiso kole len ne sirutik. Nakatakowalu chichi kole angen, komwa kole angen, kowal inege kole angen sirutik. Ak kiasoman kong'ete amining. Kingesicho neiboru kele sigikchik nebo mokoryondoni ko ki sigik chekibo kanisa anan kibo dinitab Yahudik. Kong'ete komining ko kikiku eng ng'olyot, kikinet eng ng'olyot, kikimut hekalut, ingen ng'atutik, kikosoman ng'atutik kong'ete komining. Kole kiasoman ak kiaro akoroni kiasoman somanetab ng'atutik chebo emet. Ne nererunot eng ane. Melen akai kimeche mokoryondoni weri bandab kipsengwet. Kinyo eng tiemutiet ak kiek Jeiso amu eng kasarta age tugul kou ya kakomwa Ramaru ketindoi biik chetiemech. Ne eng kasarta age tugul kimuchi keonde bichotok amu ng'alale neng'ololi kou yo imboloti ng'alek ma chi nelenin nalen Kingereza ma serious chichi mamwoe kabisa kot komwa kole iyibo man ng'olyondoni. Chi nemwoe kityo amu kabit nafasi sikotebenen. Mokoryondoni kinyokowolchi Jeiso ng'alek cheking'ololi rani somokasi nekamwa kole kecham biik alak kou ye kichamegei. Ingemwa kele cham biik alak kou ye ichamegei kowekwech atindiot kele kichamtoigei ano. Tos kichamegei? Ingen ile makoi cham chito age komechamegei. Kimwa biikab somanik chekikosoman kole sicham chito age konyolu in korok netai kokitounegei. Makoi ikoite kito nemetindoi. Kikesaskei ngot achegei. Amache aborwok kole eng kasarta age tugul amune sikikesaskei komi kiyoit. Amache iib koing'ung kiyoit no iboisie ko amune siboisie kiyoit. Amu yeigeregei eng kiyoit igere koneng'ung, iger lekechopte sumek, iker toget, iker ngoroik chekelach, iyan kiyoit koek inyendet. Amu yekaiker kiyoit icham ile to kalachgei komie, karat tai komie, kachop sumek komie, kachop toget komie. Ko kito nekamwa kole kateb chi age kole cham bortong'ung. Ko ngicham bortong'ung ko nyumnyum icham borwekab biik alak amu keker. Mi chito nekiker lekikichopto Mungu amu makikergei tugul. Ingiker togetab chito age ilen Mungu ngaker olin mameche aker. Kolechinin konda ker yun kabisa amu yin komeche kong'ututa chito anan kong'ung. Amu korok netai ingimecham bortong'ung ak iyan ile ichop Mungu biik alak simakikergeitu komi amune, mi tulondok, mi atebwet, mi ketik, mi suswek, mi ainet, ko tuguchu tugul ko kiya Jehova sikobit kiyan ak kele kongoi ing Jehova tuguk kikwai. Itondwekab biik ko makikergei tugul. Imuchi chitab kokweng'ung anan biik chebo family neng'ung'et leng'ololdoi age komemeche isose kabisa. Ko kebeberta netai sikobit kecham biik alak ko kiyan kele borwekyok ko kikono Jehova nitok sikoyama. Akayan chito age nekakokono Jehova netiliet ne chitab kokwet nekipchee mbaret tuwai ak biikab kanisa chekimi kibagenge. Eng chito komi tuguk chekororonen akomi tuguk cheyachen. Konalen Kingereza focus on good points chebo chito. Ngomi kiy nekararan eng chito ilechi kongoi.
Kiyota kararan ing chito idechi kongoi. Ne makararan ilen ni ko makararan. Angot inye itindoi tuguchoto. Itindoi tuguk che kororon, itindoi tuguk che yachen. Kwenutab tuguchoto tugul ko siyan chito age koik nebo komonut ing inye ak le mwoitoi sirutikab Jehova. Icham chitab kokweng'ung kou ichomegei. Ko korong netai inai ile itindoi tuguk che miach ak itindoi tuguk che yachen. Nam tuguk che yachen komaluch che yachen ing inye. Sikobit iker nemie ing inye ak iker nemie ing chito age. Ngiyai kounotok ko makomi chi nisose. Makomi chi netikere koyait. Amu ing oritab muguleldong'ung ko kitoret kabwatutikuk. Amu ing pichaitab ole kamwa Ramaru kole eng chito ko tight. Angot kelyek yun silityeche ko konda. So koistogei eut anan metit inai ile ko lapkeiyet nekanyokoldel Jehova kebeberwek tugul chebo borto. Ngolapkei muguleldong'ung kolapkei sobonwekab biik cheikere. Ngotui muguleldong'ung kotuitu muguleldong'ung eng biik cheikere. Chomyetab biikab kokweng'ung nakamwa Jeiso kole cham kei korok. Komelen kachop Jehova kipkei. Kamwa kole chomyoni kikokonin Jehova ak chomyoni kitach eng Kristo Jeiso. Amu kale sirutikab Jehova ak ng'atutiet cham chit ak ipcheune ng'atutik 10:2. Cham Jehova eng muguleldong'ung tugul. Muguleldo mi nameche icham Jehova ko muguleldo nepchei kipsengwet ak sobonwekab biik chemite emoni. Muguleloto kitach Jehova nailen cham Jehova muguleldong'ung tugul eng kimnateng'ung tugul eng naeng'ung tugul. Ko kanamin Jehova iyeku agenge eng kwenutab kipsengwet eng chomyet. Chomyetab Jehova tikiyai Jehova kitabare Setani akobar Adam eng kabugutab Eden. Kitech Yesu kabisa kole kaileli makomi namna. Ngoisten ak ayai biik alak. Melen kikatemene Jehova. Kimatemene Jehova koisto Setani ak kimatemene Jehova koisto Adam kakwam logoiyat. Chomyetab Jehova ko bara. Yatat muguleldab Jehova ako bara. Lel muguleldab Jehova betusiek tugul. Achek chekitoche Jehova mugulelwekyok komeche kolelakitu mugulelwekyok eng logoiwek chemiach chekiketach eng Kristo Jeiso. Kobois kanetisienyo nebo rani kekure kanetisiet netogu. Ma eng surutik kityo ng'alalen. Lene muguleldong'ung nekitach Kristo. Une atebeng'ung nekitach Kristo. Une bandang'ung nebo atebet nebo sobeng'ung eng biikuk chebo kokwet, eng biikukab koing'ung, tilyanutikuk ak biikab kanisa chekimite. Atebeng'ung tugul kot ko atebetab Kristo Jeiso isuldae ng'olyonde. Ingisoman kitabutab Galatiek 5:14 ak Yohana netai 4:20-21 komwoe kolen cham chitab kokweng'ung kou ichomegei. Komwa kole cham chepkameting'ung ak chicham ng'etab kong neotupche. Yekaib nguno Jehova tilyandinatak eng kwenutab Kristianik, kale iborugei kaanenyo leketeptoi ak biik alak. Iborugei kaanenyo nebo Jehova kele kikeker Kamuktaindet netomo kero amu kayanet nekikitach eng Kristo Jeiso. Kanetisio nenyo nebo wikini kokonech kamang'unet kele cham chitab kokweng'ung ko chomyet nekikure unconditional. Mami kiy netinye ng'alechatak. Makilasimishonin, makipirchinin ako chomyet nemong'u ku oinet neroti. Ko ng'olyotab Jehova nekiketach eng Kristo Jeiso komeche kobois ng'oliondonoto kechamcham kipsengwet nguno kesoptosi eng emoni kotomo kebe kipsengwet nin kikere eng konda. Ko ngemeng'ishe eng kipsengwet nebo rani kole kiteptoi ak biikab kokwenyo, lekiteptoi ak tilyanutikyo, chekiteptoi ak biikab kanisa. Kot komi bunyondit age tugul neketindoi
kotomo kesiku. Tomo kobit sikunet nebo chomyetab Jehova. Kot komi kiy netakokerote eng mugulelwekyok kotomo ketach, koboru kele tokomi kiy netomo ketiakake eng tainyo. Ngisoman kitabutab Mika 6:6-8 katasomani eng Kalenjin kokamwa ng'alek cheu chu. Masomani kurgotik tugul, ameche amwa kityo. Kale anyone taitab Jehova ak ne? Akang'uruke eng taitab Kamuktindet netoror mising. Tos anyone tainyi ak kokochinoik chekibelei ak moek chemasiri kenyit agenge. Kateb akine Mika eng yu kole tos nganyo taitab Kamuktindet akang'uruke eng tainyi, ko tos ne nakochini inendet? Tos akochini kechirek chekibelei angot chetomo kotar kenyit? Ne neboiboitu Jehova? Tos elibushek chebo mengichik anan ainosiek chebo elibushek 10 chebo mwanik? Kale babaiba Jehova tuguchoto. Kale angot akoitoi werinyu ale kakibel sikotate Jehova, ko tos tokoksei? Ingomi koitetab tisab kole komwa eng muguleldo nekakoi akomwa kole mami kiy neiboiboitune Jehova. Kale ngakoite tuguchu tugul ko buch. Kale kikoberurin Jehova inye notok mie. Ak kale kikoberure Jehova eng kit age tugul nemie. Neboru kele eng tuguk chemeche Jehova kenyoru eng borotetab kipsengwet komami kiy nemayai Jehova sikobit keigu chemiach. Kot komi kiy nemeche kwai Jehova eng achek kosulda, kokobit mieindo eng achek. Mieinotok ko neimoluchi atebenyo ak kerenyo nekikeregei eng ng'wonindo ak neregek. Istoi Jehova tuguchotok tugul eng oritab muguleldo sikobit kotiakak sobonwekyok. Akebe kitabutab Korindoik 13. Kale amuche ang'alal eng kutuswek cheechen angot matindoi chomyet ko buch. Amuche ayai kwong'utik ang'et ngot chekikobek. Amuchi awal kwonyik tugul koek murenik eng kokwet akale kokoek muren, meche kenai koek murenik kityongon. Imuche ai tuguchotok keyai kwong'utik ngomami chomyet. Kale kobuch kunotok. Ne nekekere anyun eng ng'olyondoni? Kamwa kole ng'olyotab Jehova nekimwochi mokoriot Kristo Jesu komwochi oretab sikunet. Kele sikunet nekiketach eng Kristo Jesu ko atebenyi. Atebetab Kristo Jesu ko atebetab kipsengwet. Makwee Jehova eng mugulelwekyok. Makiku kityo kasik ak amdoik chebo ng'olyot ako chetepche eng ng'olyot eng betut eng sobenyo nebo Kristianatet. Mami kiy nelosunegei Jehova kosir koker sobonwekab biik kesoru. Akong'et chekikoyan logoiwek chemiachen koyapta chomyetab Jehova kocham angot ichek chemakichomei. Mami bunyot age tugul netokoiku bunyot eng taitab Jehova nekakosik. Yekakesiku tugul keistoi bunyondit akobit kalyet eng mugulelwekyok. Akecham chemakichome akemut icheket eng torornatetab Jehova. Komwa kanetisiet age kele betut nekoker chomyetab Jehova kokakotok eng chito agenge. Kotok Kristo eng kaniset akoluchi lapkeiyenyi eng sobetab kristianik. Amu yekakobit ng'oliondonoto nebo chomyet eng achek, kokakosuldae Jehova makenyi nebo bounatenyi. Amu kakesir ng'atutietab Jehova eng mugulelwekyok. Kecham Jehova eng muguleldo agenge, kabwatet agenge ak naet agenge, akecham chitab kokwenyo kou yekichomegei. Amu kit age tugul nemang'une muguleldo komakebire barak. Torete Jehova. Tos mi chi netindoi tebut age? Anan meche kotes? Ameche ates kityo ng'alyo agenge ale eng wikini kokokituye ak kwony nebunu emetab Sudan. Kolechi mutyo ang tuguk chebo luget netesetai, kolecho meamwa. Kolecho kimwei sigikyuk kong'ete Khartoum komwechi risop ole kibunu.
ko kala mami kene ki tu chingeri ngi tu la ne batal su mbili ma ko wa kala ro klan tu ro lo kran ki ko se ta bi no aginya age lu ke bu ko ri tu la ge tu ji mi te ki galata ko buat wa nyu no le nga ke tinye tu che gi le ge age len che tu ge ngalen ja changit ji a tengini kungi ge ra ge le na gin nyu noi lagi ning kai petu tang ge lagi kwar ko betus tu tio da to ibi kwang ge tio ngo ki ba ge tio ngo ri ki tinda bu na ta tun je ngri ji le tong gar wa ya mu ta mana pa ko isto ge ngale jo ge ko buat wa sa la ga so be le tinda I kongo le je so man o cham chi ta ko ko mu ye cham ge ko ye mi jom nye ko isto tu ke tang tu jo ki do ko nge ko ra ko nge mu agi te be ji ko ma ko la ang ngal ya ko ngap ko gi ge gure ge a ko eng man ko gi bi ga che we nye bu the people of the book che ti nye ngal ya ta ge ti nye man lagi ni ga te be ge le wi a nyon ag di ai ko tos mi jom nye tap Jehova ko nun yo ne tabu a ko ge reng wen I ton dap Jehova anan ge kap ke tinye ti ye tap to ye a ko tin we nun yo anan go ga go be tap ke ne sab chinge je to ki gam dang ngal ta o gi nei ge ni sen be ko ge cheso ak chom ye ni inga te be ni ngo tare te ju Pongoi mising anganale eng kasarta man isoman lawik cheptab lawik 19 koitab 18 komi ngolyo nekikure the golden rule nakamwa kole eng kasarta age tugul komatitepte ngolyo neng'wan akobo chitab kokweng'ung ako icham chitab kokweng'ung kou ichamegei. Notok kamwa kole metepte ngolyo neng'wan koboru kole mekochi boroindo oindet koisten eng tilyanding'ung ak Jehova ak tilyandit ak chitab kokweng'ung. Ngobire Jehova bikyok ngata chito ne rubei. Kongoi Pastor. Kongoi akwek tugul che ka onetech abwoti ale ketar kanisa. Ait kityo age mande. Kongoi mising amu kanetishet ne kanyoru akot eng ane. Amu kakas kangotep ngoten kotagu kotaramaru akot Eva ko ng'olyo nekatinya ko amu makimuchi kakale konyekcho koibu lapkeiyet asikobit iker ne anan akot konakta eung'ung anan konakta keldo ko amu kakonyo lapkeiyet sikobit inai ile awendi ano anan ng'ololi ne. Ko ikere ile kaka kito netai ko ketuye ak kipsengwet keweny ng'olyot ne notok konech lapkeiyet asikobit ketou kecham chitab kokweng'ung anan chito age nemengen. Ko keneta ane notok manget ale inye ko ne nemoche sinam eng yu asimutai imwochi biik alak. Kongoi Eva amu kemwa ng'olyot nebo tupchosyekchok neinetech kamuktaindet. Ako ki oret agenge nekisikobit ayai ng'olyondoni ko amu lesson nekikinetege eng yu. Ngeba kurgotik chekikinetkei ko kiyai aker ale ngot ko maai kou notok kerikyi kitindoitoi ano bichoto akichek. Ko kikono notok nekitinye akere ale Jehova inyendet neikono kamuget sait yundo kote amuchi ako ngomemukokse kongen kipsengwet ko amoche amwa kongoi eng yoto. Sasa ngetestai eng yu kemoche kiro chichi kakateb ng'olyot eng kurget nebo lugait noto 10 koit 30 akoi 37 ko ikere biik somok chemite yu chemoche kowalune Jeiso kale kalewenet akobo samarindet nemie. Moche kenai kele Samaritan eng Kingereza ko ng'o notok. Ako kakemwa kele ng'o cham chitab kokweng'ung anan ko kamoche asoman kitikin eng yu kole kowalchi Jeiso anyun kolenji kichortagei kiboisie kale komwochi atindiot akobo chito agenge nekichortagei kale king'ete chichi kong'ete Jerusalem akowendi Jericho. Ako orani kebendi oretab Jericho ko kichang jambasi kabisa.
kotuye chichikai chambas kerep chichikai kokas mat ako kikibir akerebe tuguk chekikitindoi akemetoi barabara taban koumyanat ako kinyakibwa anyun biik somoku chekinyokosirto. Kale kingotoko koite 31 kale kinyortagei tisindet ko mapastayat kale ang oranato akine ako kingoker inendet kairo chichi kakoumyan mi barabara taban kole kale korop taban kole mamuchi sikoi amuktaite ano nekakoumyan achicha ngaman sinyokoro biik alake kwechigei kosirto noto konyaake kokingotakowendi samarindet age eng bandanyi koit chekimite chichoto samarindet kai ko bichu ng'omen akichek kokilya kinyokosirto akine kingoit lawindet ko manget ale lawindet ko biik chekimwoiwo pastab nyalile biik chekiune choto Ikiribe lawik ko biik chekicham koyoe kaptesisiet akokoito korosek eng taitab biik eng tisik ako ki biikab ng'atutik family nekibo kaplawi. Sasa nguno kata icheket is chekelenen kitegemeane kotoret chichikai Kunoto icheket cheribe ng'atutik ako icheket cheneti ng'atutik ak atebetab ng'atutik. Tisik chekitoreti biik chun alak. Katatoreti chichi kole kalya biik chekanyokobir kalya chito nekakiumisan aketoret kinem eng barabara lakini kilya kirop taban konyo chito ne Samaritan. Biikab Samaritan korok ko kimokokeregei kikilen bichu koyachen yani cho kikele bichu achicha makikeregei ak cho ketuiye ng'ole min achicha machi kakimwa eng yo ko ki chichi ko kiker kolacha nyokotoret ako kikanap akous alen kitinye kifumbit age tugul konde sigirienyi nekiwendi eng oranato akomut akoi kot nekilen yani kotab nekimung'e nguno eng oli ko hotelis nakirue biik chebendi kiprutoinik ako kinem chepkondok chik chekale kikon dinarishek 2 dinarishek kouo kale paycheck nenyinet chetya dinari pastaek dinari nguno ko kikale kikiyoechin ak rabishek chetya chekikon kole orip chich amu kilipan betusiek noto komite akole orip chich ak chekaboisie chemayam yekawek eng orenyu nekawe koyaitu nyalipani choto chekeboisie lakini rip chichi kosop akonyor kimnatet age tugul nekeyoche nyawalu ko anyun samarindani kalya chito nekamakomakat kotoret chichi ko samarindani kekere konyekab Jeiso nekinyo akine eng oret akinyokobun orani neya oret nekikibir Jeiso kewire ng'atatek anan kechub anan keng'utyi anan kokilya ko ki oretab Jericho nekiya ko kinyo Jeiso koborwech akobo oranata neui ako kinyalil akobo achek ako kilipan Jeiso sobenyo nekimatakinyoru nekitameku chicho kikimeto eng barabara ako kikisich kamuget nekinyoru sobondab koikeny yete yekakiyan ako kiwo Jeiso kipsengwet kolaweksei koyawe anyun kokale oyai koyochi nito kikoumian oyochi neinyoru eng barabara oyochi nemengen yochi tupcheng'ung yochi angot eng kanisa nekakikurech eng kanisa achek kele kwanyun eng yuto kakimwa ko chito agenge anganyone eng kanisa ko ki agenge ko tos kiyai ne asikobit ketoret biik asikobit konyor koyan Jeiso ako keeku samarindet ne noto kakikonech kele orip chichi okur chemaimuchi
ikochi kamang'unet nemotinye asikobit yewek Jeiso komang'in kabilochin ine kunone matiker ile kunine amu konorweng'ung komite tai makekas kale Jeiso kale kileji kaweke nyakonin komi konorweng'ung nemite tai kokameche yani konekitit ing yotok amu kale king'et chichi noto kius ako kirong'ine kitese ako kitakowendi samarik ko kingoker inendet korire kwa ole mi inendet korong'chi koratchi ole kabir akosochinot mwaita ak divaik akikanapchi chichotok sigirienyi akomut kwa kotab toek kale karotchi yotok kakoumian akorong'chi mwaita akorong'chi divaik ko mwaita ko ak wine chutok divaik ko korotikab Jeiso chekikitumda anan ko kirandagei asikobit kounda tengekwokikchok as ko mwaita ko tamirmiriet netilil ngisoman kitabutab Johana 2:20 anan akot eng korotikab Jeiso eng Mariko 14:24 ameche sio ong'any yoto ikere akot kora kolen yani kikinyoru kamuket eng korotikab Jeiso ko anyun nguno kanisa kamoche kemwa yoto kele kakiyai ne sikoek kurgenyo neketoreti biik chekakoumionso chekakamwa akot pastor kele ngo kibokitiot anan ko chito neterteriano anan ko nemako neterter kiterterioti eng kabwatutik abwoti ale ngap ikut betut age koterteri metit kemite yoe kit akot kakoterteriot metit kabwatutik kimasta age ko kaikai eng yutok kikaikai ng'oliotab Jehova eng betut ko kesoman asikobit koek Jehova koek tainyo nekakikochi biik lapkeiyet asikonyor biik kamang'unet kale nekisir eng yutok lesson nekisomani kale kiikes Jeiso atindiotab samarindet nemie yekingoteb kole ng'o chutok somoku chekichitab kokwet eng iman bichu ka somok kosirto aeng'u kokinyo age lakini kokiwal anyun chichi kipng'omutyondoni kolech samarindet ingen kole akot samarindet komachi kiy lakini kakonai kole kakolech samarindet kole eng noto anyun tebutiet eng kwenunyo achek ko ng'o samarindet ko kakiwal eng yu kele kiborwech Kristo kole chitab kokwenyo komaiboru kityo agenge eng kaniset anan ko kayanet nenyo eng kakebwat kakomwa akot pastor kole nyokotebenech biik alake chemuche koba kaniset alake anan komaba kanisa ko kanyol kole keng'alale oret nesoru bichoto matiker ile kanyokokwel akotepto ano kale eng yutok anan komatkebistoi ngoek chitab kokwenyo ko chitugul nemakchingei oret necheng'e oret chitab kokwenyo ko chi age tugul nekikekuoten bunyot kakenai kele bunyot nekuoteni biik ma chito nelen kanyokokuoteno shetani chitab kokwenyo ko chitugul nebo Jehova ko eng yotok ko ketou eng wikini ibwat ile ng'o notok itou ile amache atoret ng'o ko itoune yotok ko isir kainaikwak asikobit iib tai eng saet sir kainaikwak asikobit ibwat akokonin Jehova kabwatutiet neiyoe abwoti ale akot achek ketindoi kou notok testimonies chechang chekikere ile nekakomwaun Jehova oret ile yu yekeyoe ko notok
ko kakonyolchi kele kakenai kele chitab kokwet ko ng'o asi mat koek kokwet kityo iker ile kakao kasit neketindoi nekemakat keyai asikobit koit Jeiso akokonech konorwanoto akoi eng chomyet nekiyoe amu koi chomyenyo nekitindoi nebo tugukchok chekakiyai kakamwa pastor kole ing yo nako biikab Sudan chekikibargei ngoit nguno kole komargit emet tuguchu tugul chekakitindoi kokakoeku buch koikere ile chomyenyo nebo tuguk chekitindoi komaki lakini ngot ketindoi chomyetab kipsengwet nekikinetkei eng lesson nekisirto eng quarter ngot imuchi icheng lesson noto ko kikiborwech akobo kimurtoiyot ne noto kokonech kipsengwet ketuiyo ak kipsengwet asikobit ketuiyo ak biik chekaek biikab jirani chechoket ko kongoi mising ngondoiwech Jehova eng wikini nyone kora ketesetai eng kiyoknatetab Jehova nito kakokonech kenai kele kakitoune yu ak yutok kele chitab kokweng'ung komeche sikinakte kora ko anyun wikini nyone kinetigei akobo kiyoknatet eng che tinye makutik biik chetinye makutik ko siketesetai eng yotok ko onginetkei metinye Bible icheng Bible mising nekemoche kekiligei acheng kaniset nenekite yotok kanisetab Seventh Day nenekite ole imite kosomani lesson neu nitoni ko eng mising akot yuto lesson nitoni kindoi YouTube otuye ocheng chitab kokwet akoker ngokere simet anan kotinye chito TV otebi ng'ony tugul akoker akong'alale ngotinye tebutik komwoiwech osirwech eng yobo YouTube kole anan akoyopchi biik alak asikobit ng'olyondoni koit chitab kokwet kongoi mising akochini mwalimuinik chemuchi koteshi ko ng'olyot kityo nekameche ates agenge eng yotok ko kakeker akobo tuguk cheechen chenyolunot keyai ko ki kristianik akobo chomyet nemitei oritin yo kecham chitab kokwenyo ak keyochi nemie kameche kityo amwa eng nwokindo kit agenge ale tuguchu tugul chu kimakwech keyai komasikesorwech matkeyochi chitab kokwenyo ketoret nenyolili kecheru tugukchok chekitindoi amu kimeche kele sikesorwech lakini nyolunot keyai tuguchuto tugul chu amu kikesorwech iboru nitok sorunenyo nekikenyoru eng Jesu Kristo ako chomyet nemitei oritinyo neichichech amu sorunet nekenyoru ak tamirmiret nekikonyitech Jehova keboisie ko noto neichichech ketorete alak amu kikesorwech sikonyor sorunet akichek maamu sikesorwech kanoto nekameche ande clarify. Kongoi mising kongoi takomi chito age netomoche koteshi ameche ates eng yoto kidogo tu ale imuch kole chito age matinye kit namuchi akoito lakini imuchi isochi chito neikere chitab kokweng'ung neikere konyalili kokonunotiot nebo kwong'ut noto amu tugul cheitinye choto mitei within your means. Ya ng'olyot age neimuchi iyai ko i kristianindet eng kasarta age tugul konyolu kesa kou ye kakomwa Eva ako mising ko kenai kele imuchi kotme inam tuguk kidogo cheketindoi ngoketindoi beek ketindoi amitwogik imuchi iipchi anan itach bichotok koba oleng'ung'et ichobe show ile atindoi amitwogik chebo lanji ngatach biikab kokwet anan itach biikab kanisa tutigin itach biikab kokwet ngo kasapa amitwogik chebo jioni anan ko karon ko ngiyai kunoto ko oretab ayyebindo ko oret agenge neichutune bichotok alak che kasarta age tugul komi ng'wonindo akobo inye anan komuchi tomonyoru boroindo neotuitosi kibagenge. Kongoi mising abwoti ale ongesa ako siketestai eng betut nekakituye. Kongoi Jehova amu eng saitab korake. Kongoi kitorori kaineng'ung amu ng'olyong'ung neinetech. Kongoi chekakinetkei Jehova kakisom kwa makeng'ung akitinyech eng tamirmirieng'ung netilil. Asikobit Jehova yekibendi ak kemwaite tuguk chekisorwech asikobit
konai biik alake akole obwa nyoro chito nekakokono beek chekotisech. Kongoi Jehova eng chomyeng'ung neitinyenech ak itinye chitugul netinye kabuset akot komuchi konai Jehova. Ikochi kamang'unet akot akichek chekosech anan ko chebendi chekose eng wikit. Kongoi eng icheket. Ikochi kamang'unet ak kiy age tugul ne makat Jehova. Tugul kakinde taing'ung. Ko ang makeng'ung itororin eng kainetab Jesu ne Yetindenyo. Amen. Amen.